Shvngbe mvdv̀m Gvray mòngsvròng laq tuq daq, vpǿì we pèmènvm chvngmaq yalvbán nø shvngø̀mréò vgo pèní í we dvzv́r Piter nvng dvzv́r Polo niqò boy lvbán angni tiqni gø íe. Dèni vkàngpè Yesu dvkv́mkà nvng dvzv́r Piter, dvzv́r Polo niqò vtv́nshìkà vchuq mvtú taqkèní nònggùn zi mvyø̄e. Yalvbán rø vdu we Gvray svng mòngkà ciqrì svng vzv̀ng shá dvzv́r mvyǿ we taq mòngkà tiqciq dvzv́r 12 tut 2 ciq kèní 11 ciq, mòngkà níciq 2 Timoti 4 tut 6 ciq kèní 8 ciq, mòngkà shø̀mciq Mati dvbùshv̀ng mòngkà 26 tut 13 ciq kèní 19 ciq vdùng taqkèní íe. Dèni nø dvzv́r Piter nvng dvzv́r Polo niqò kv́mnøt svng shvgùn shvring we boy angni tiqni gø í nø nøngmaq shvngbe gø pvlacè kv́mnøt jórnònggùng kùngwà lushì dvzv́r we boy angni tiqni gø íe. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq nv̀mlat tiq taq vkàngpè Yesuí coqcv́nrì svng kà røtnòe. Vkàngpè Yesu nø ang kagǿ í we dang identity svng coqcv́nrìí shvlá wa cíngrv̄l lú nòe ma wa kà røtnòe. Vsvng rìí ang kaq kagǿ íe lá nò lùng svng vzv̀ng røtnòe. Wemèpvng coqcv́nrìí vrá kadø wa dvdut dang svng røtnòe. Vkvt dø røtkà røtnò lùng nø Yesu ang bø̀ng svng gadv́ngte bø̀ngshv̀nge wa lùng svng shá mvyǿ rvt røtnò lùng nø mø̀í. Dèni nøngmaq gǿ vrv̀m nvng gø cínge. Basvnaku vtv́nshì lúnlv́m dvpvt vkàngpèí nø nøngmaq kaq svng røtkàí røtne wa lùng svng vkvt dø yv́ng lúnshìe. Angdèò nøt mvcø̀n vdùng kèní léshì we vtv́nkà nø mvdø̀ng gvzà vchaknge wa kà íe. Vsvng rì shø̀n rvt wa kv́me, vsvng rì wáshì rvt wa wv́ngshø̀nge wa we mø̀í dø angdè tiq góng taqkèní gùn dvtøp cv́n dvgøm nø nøt rvtshìlv́m nø mvdø̀ng í nø døngngàng lúnlv́m gø v̄le wa kà íe. Vní taq nà nø cúnshì we Gvray angcè pè Kristu èíe wa dvzv́r Piter vtv́nshì kà tá lúnshìe. Yalòng nø Simon Piter vtv́nshì kà íe. Simon Piter nø Yesu svng Mesia Gvray Gvsvng angcè pè èíe wa vtv́nshì bǿì. Yesuí nø Simon Piter svng ang dòngnøt kv́mnøt kèní vtoshì lún rvt shvgù nòe. Vkvt dø vtv́nshì èlú nò we nø muqlàng kèní ngà vpèí dvtv̄n rvt í dang dvtá nø shø̀ nòe. Dvtut vkàngpè Yesu shø̀n we taq nà nø Piter èíe. Yachv̀ng lungtø̀ng mvdv̀m taq ngàò shvngø̀mré svng ngàí shvzønglv́m íe. Shìlòngí mvdv́ngké lú ngò wa dvká mòe. Vshø̀m taq muqlàng taqlap mò cv̀mcoqpuq ngàí nà kaq tvlelv́m íe wae. Mòngkà taq cv̀mcoqpuq zoqcì svng gø̀mlaku lv́ngshìe. Dumvgam nvng vmíng vkv́ng dang power and authority svng shø̀ nòe. Vkàngpè Yesu shø̀n we taq muqlàng múngdv̀nò cv̀mcoqpuq nø ngàí nà svng tvlelv́m íe. Rvgaq tø̀m taq nàí èdù ngò we kapà ínìgø muqlàng taqlapmø gø vdúngshaq ív̄me. Rvgaq tø̀mø nàí shèlà ngò we kapà ínìgø muqlàng taqlapmø gø shvlángshaq ív̄me a lòe. Shvlanglv́m nvng dùnglv́m vmíng vkv́ng kùngwà vzv̀m shvngø̀mré mèò vgo pè í we Piter kaq tvlē yà ngà. Yalòng nø pvlàcè kv́mnøt tvràò vmíng vkv́ng lùng svng shǿn mvyǿ dang íe. Vbì taq Yesuí vmíng vkv́ng svng zíò we. Vkàngpè Yesu angí ni shvlanglv́m nvng dùnglv́m vmíng vkv́ng bv̀nlì døngjá svng dvzv́r Piter nvng dvzv́r mvdò svng zí yà ngà. Yadang Gvray Gvsvngò mòngkà ciqrì taq vkvt dø yv́ng lúnshìe. Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 16 tut 19 ciq, Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 18 tut 18 ciq, Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 20 tut 23 ciq taq nø cv̀mcoqpuq wa we kàru chv̀ng màbá. Kàgvp angli kàshvtutshú Isaya 22 tut 22 ciq taq nø Dawi rvp vyā ang cv̀mcoqpuq nø ngàí ang raqpù taq hapmò nø angí tàm bǿò lùng svng kagǿí gø cvt mvlún lú ngò. Angí cvt bǿò lùng svng tán ngutnò we kagǿ gø màvl long wa we kagǿ í nø bv̀nlì døngjá tvlēòe wa nø gø shǿn shvlàe. Pungwà taq dvzv́r Polo shvringkà svng tá lúnshìe. Angàe, Gvray ang zøtnøt ránøt nvng paqzí bv̀nyā shòní pv̀n kadvngshì ni pǿng nø rvnaq ráìe. Vl dv́ngte shvngbe nø ang yv́ng kèní bung daqì we í nø shvngbe nø ang taqkèní wa íe. Ang nø dvciq lvpat dvgùng laq vl yadø laqí daq wa shvri ngò lùng svng yv́ng lúnshìe. Lv̀ngdø̀m vchuq taq Piter wa we lúngtv̀ng svng dvta nòe. Yesu nø kagǿ í we svng Piterí gvzà shvla vdu dø dvtanshì bǿì. Vkàngpè Yesuí gø ang svng shvgùn shvri ngò nø vkvt dø vtv́nshì èlú nò we nø muqlàng taqlap vl pè ngà vpèí dètv̄n we íe wa nø a lòe. Simon wa we bø̀ngchv̀ng svng tvlí ngò nø Piter wa we bø̀ngchv̀ng svng tǿ bǿà. Aramaic dvcì kà pv̀n í nø Rok wa tǿshì nø Latin kà taqkèní nø Peteru wa tǿshìe. Grik kà í nø Cephas wa we í nø angò lvjø̀m nø lúngtø̀ng wa we íe. Vkàngpè Yesu shø̀n we taq yalòng lúngtv̀ng mvdv̀mø ngàò shvngø̀mré svng ngàí shvzønglv́m íe. Cùpvng dang ang jó nònggùn ní shvngø̀mré svng mvdv́ngké lú ngò. Ngàí muqlàng taqlapmò cv̀mzò puq nø nà svng tvlelv́m íe. Dvzv́r Mati dvbùshv̀ng mòngkà taq Piter svng shvngø̀mréò mvpv́ng angké vgō foundation í dang mvcvt yà ngà. Wedø tiqdvchá dènila shvngø̀mré mèò vgō pè í we dvzv́r Piter tvlē 267 pè wa pè shvrabíng koqkv́m Liyu 14í móng døngtáng vl Vkàngpè Yesuò shvngø̀mré vyv̀ngré rì kaq svng roqgal nø mòngzv̀r dø èshø lì lòng gø íe. Døngngàng lòng gø í nø Vkàngpè Yesuí zi we lvksàn vmíng vkv́ng gø íe wa lòng svng yv́ng lúnshìe. Dvzv́r Piter nø AD 67 nǿng taqø Gvray dvrá mòngkà rvt shvt vhǿm yà ngà nø Wadiganò shìgùng Neru koqkv́mò cún kòrwàng vdùng taq paqsúng wurgang mvdv̀n hap nø shvt yà ngà. We mvdv̀m gø̀nshaq dvbǿmshì nø dvrá mòngkà rvt shvkse wáshì yà ngì. Dvciq lvpat gø̀nshaq Gvray ngól dvgùng pùngbàng svng vtoshì lún yà ngà. Vrá nø dvzv́r Polo gø Neru koqkv́m wur taq dvrá mòngkà rvt tvp nø tūng shvrúng we vhǿm we mvdv̀m AD 67 nǿng taqni Roma myuq vtv́nglap yv́ngø vgō bvttut nò nø shvt yà ngà. Gø̀nshaq dvbǿmshì weí Vkàngpè Gvray svng móngdàn dvpvt shvkse wáshì yà ngì. Vpǿì we pèmènvm chv̀ngmaq, dèni nøngmaq gǿ vrv̀m kaq svng gø Vkàngpè Yesuí dvzv́r Piter mvdv̀mø shvzøng ngò we shvngø̀mré vmíng vkv́ng svng vpǿ shvring nø ang móngdàn dvpvt shvkse wáshìlv́m kv́mnøt shvdøng shvngángshì nø cúnshì lúnlv́m ègoìe. Kristu lúngtø̀ng Piter mvdv̀m taq vrv̄ngshaq í we shvngø̀mré vdùng taqø dvzv́rrì muqhǿm wáshì nø kv́mnøt shvdøng shvngángshì yà ngì padø nøngmaq lvpat taqkèní gø dvzv́rrì dø kv́m vsvngrì dø tiqdvchá kv́mnøt shvdøng shvngángshì nø cúnshì taqsórí shvkse wáshì laq lú nì wvng dvshat nø shvdǿm nø nònggùn zí mvyǿe. Shvngbeí Vkàngpè Yesu mòngzv̀l lòng vtōshì laq lú nì shvngbe svng oqà.